kolejna walka, zasady oraz kategoria wagowa się nie zmienia. Semi-pro 68 kg. Wojtek Dąbrowski, z którym miałem przyjemność trenować, nieraz podejmie Kamila Sekułę. Podobny wzrost, naturalnie ta sama waga. Odbędzie się w tych już malutkich rękawicach. Jest to możliwe za obopólną zgodą zawodników. To już są dorosłe, świadome chłopy i na to się zdecydowali. Zaczynamy, pierwsza runda. Od mocnych low kicków rozpoczyna Wojtek Dąbrowski. To, o czym mówiłem, cały czas do przodu, czy z ciosami, czy bez, on ma tylko jeden bieg i to jest bieg do przodu. Dobry pomysł na kontrowanie tych ofensywnych zakusów Wojtka ze strony Kamila. Te front kicki robią robotę. No, widzimy, że teraz zamknął swojego przeciwnika Wojciech na klatce. Poszedł tam jeden dobry cios, ale już mamy clinch i będzie szukanie sprowadzenia. Troszeczkę mam wrażenie, Wojtek za bardzo się podpalił. Z tą presją nie można przesadzać. Jeden krok za dużo i już znajdujemy się w clinchu. No, na tą chwilę znalazł się w półgardzie i wydaje mi się, że za chwilę tam będziemy mieli pozycję boczną. Tak, i tutaj szczególne znaczenie będzie miało to, o czym wspominałem, mianowicie ta siła Wojtka. O, teraz typowo siłowo próbuje przerzucić, ale... No i troszkę tutaj... O, ale próba pójścia po nogę, zobaczymy. Dość przytomna ucieczka. Tak, skrętówka jest w walkach na zasadach semi-pro niedozwolona. Poszedł teraz po Taktarowa. Szuka tej nogi. Słyszeliśmy podczas tego przetoczenia z narożnika Wojtka głos Maćka Browarskiego, który uspokajał: nie spiesz się, no trochę się pospieszył. I aktualnie to on jest z dołu, aczkolwiek bardzo aktywna praca Wojtka Dąbrowskiego. No ale bardzo ładnie też Kamil wykaraskał się najpierw z tych opałów, kiedy został sprowadzony i teraz on jest zawodnikiem z góry, on jest zawodnikiem atakującym, mającym w tej chwili pozycję boczną. Ładne to było ze strony Wojtka. Przytomne zachowanie i mocny prawy, ale znów po trafionym ciosie Wojtek idzie do clinchu i znów przenosi tę walkę do parteru. Teraz pozycja korzystna dla niego. Bardzo komfortowa właśnie do uderzeń i ręce rozpuszcza Wojtek Dąbrowski. Mocne bomby. Dodatkowo wielkim plusem dla Wojtka jest to, że znajduje się tuż przy swoim narożniku, także słyszy doskonale podpowiedzi swojego narożnika. A ta podpowiedź jest tylko jedna. Bij, Wojtek, bij. Nie ma tu na co czekać. 20 sekund do końca rundy. Bardzo dobra pierwsza odsłona. Dużo zmian sytuacji. Tak, dużo w tej rundzie było tych przetoczeń, tych zmian góra-dół. Jestem bardzo ciekawy, jak panowie zareagują na to kondycyjnie. No, te oparcie się o siatkę Wojciecha tutaj. Tak, ale to jest pewna wskazówka, którą zapamiętałem po treningach z Marcinem Heldem. Powiedział kiedyś bardzo mądrą rzecz, która myślę, że potwierdzić, że ma zastosowanie, żeby nigdy przed zakończeniem tej minutowej przerwy nie wyciągać zbyt pochopnych wniosków, bo ta minuta czasami jest naprawdę zbawienna i czasem jak schodzimy do tego narożnika, to tej ochoty do walki w nas nie ma za wiele, a po chwili spokoju, uregulowaniu oddechu okazuje się, że jeszcze w tym baku tego paliwa jest dość sporo. Widzimy tutaj powtórki, dobre obalenia ze strony Wojtka. No, widzimy, że ten oddech już uspokojony. Mamy nadzieję na równie efektowną rundę drugą. Dość imponująca była ze strony zarówno jednego, jak i drugiego zawodnika ta praca z pleców. Widać, że gdzieś tam na zajęcia brazylijskiego jiu-jitsu uczęszczają, bo nie dali się skontrolować. Mało było tych sytuacji, w której dawali się rozpłaszczać. Cały czas gdzieś tam zmieniali te kąty biodrami i starali się wydostać spod przeciwnika. Zaczynamy drugą odsłonę tego starcia. Bardzo niebezpieczne są te kopnięcia Kamila Sekuły lewą nogą. W zasadzie bez przeskoku po takim
krocku. Dość duże tej siły tą lewą nogą generuje. Tak, widzimy, że dla Kamila właśnie ten dystans jest odpowiedni, ponieważ używa dużo kopnięć. Z kolei Wojciech powoli będzie chyba dążył ponownie do klinczu. Ale ta łydka już bardzo mocno rozbita. Tych pierwszych paru kopnięć Wojtek nie zablokował, a teraz mam wrażenie, już jest trochę za późno i pomimo, że te kopnięcia blokuje, to widać, że ta noga już bardzo mocno to odczuwa. Kolejna szarża Wojtka Dąbrowskiego, te prawe proste śmigają wokół głowy Kamila Sekuły. I znowu wpadnięcie z prawą ręką, dojście do pasa i typowo fizolska próba obalenia. Czy tym razem się uda? No i po raz kolejny znajduje się w swoim narożniku, także cały czas bardzo mądrze stara się wprowadzić swojego przeciwnika blisko swojego żółtego narożnika, ponieważ przypomnijmy, na galach Silesian MMA są nieco inne kolory, mamy duszenie. Wzięcie za plecy. Tak, ta ręka chyba poszła dość głęboko. Jest możliwe, że to będzie tak, jest. Koniec! Bardzo ładna akcja w wykonaniu Wojciecha Dąbrowskiego. Pomimo zmęczenia zebrał się w sobie i świetne zakończenie. Dążył do tego klinczu Wojciech Dąbrowski, dążył do tej walki, zwarciu w parterze. No tutaj zapięte duszenie, przed którym już nie był w stanie obronić się Kamil Sekuła. Odklepał walkę w drugiej rundzie. Widzimy zadowolony również cały Spartan Chorzów. Ale również widzimy, że Kamil Sekuła też zadowolony jak najbardziej ze swojej predyspozycji podczas dzisiejszej walki. Ma do tego prawo, a teraz oficjalny werdykt. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez poddanie w drugiej rundzie duszeniem trójkątnym, duszeniem zza pleców, Wojciech Dąbrowski!